Amañ neuze e kaver Yann-Fañch Kemener, just ar panell-se a zo bet graet ba warlene miz Meurzh, p'edo just o ober e dalaroù aze, met n'em eus skrivet netra. Kemeret 'm eus amañ an destenn 'noa skrivet evit ar Redadeg hag a engave e Plougerne justamant. Hag amañ quoi em eus skrivet ivez ar pezh 'deus skrivet dans Chant de route de Yann-Fañch Kemener quoi. Hag aze e lavar quoi, le Kan ar Bobl à Rostrenent en 75 fut pour moi l'occasion de donner un aperçu de ce répertoire ancien et le succès fut immédiat quoi. Setu hag amañ neuze e c'houlennan digant ar vugale petra eo. Alors e diz ur c'haier, ur c'harned, petra zo skrivet. Neuze e tisplegan dezho quoi, d'ar poent-se n'o doa ket mekanikoù e mod-se hag ez ae neuze la Villemarqué aze da selaou an dud hag e skrive ah, gant ur c'hreion penaos, gant ar bluenn ha tout. Hag aze neuze al levrioù-se bremañ an orin hein, eus a Barzhaz Breizh a zo dalc'het, a zo bet prenet gant an departamant. Departement Finistère, 'meus prenet ha me gav din emañ. Ah bah ya, bet em boa bet an dra-se comment archives départementales du Finistère. Hag neuze da c'houde, gant ar vugale eo un tammig farsus e vez gwelet petra eo an dra-se, bon, ur skritell. Ah, ar vaouez deus ur bigoudenn war he fenn. Evito, la coiffe, ne ouezont ket ar ger coiffe, nag e galleg, nag e brezhoneg, c'est une bigoudenn. Bet memestra e ouezan ar vaouez kozh, ur mikro kozh, ur vaouez yaouank, ur mikro nevez, hag benn ar fin eo ar c'hanaouennoù a gadal a oa kanet gwechall gant ar re gozh, a zo kanet bremañ gant ar re yaouank quoi. Neuze, hag ouzhpenn ar plac'h honnezh zo a oa marteze dek vloaz bennak, me gav din eo sterenn a gadal da ganañ e festoù-noz quoi.